Kejar dulu keahlianmu, bukan uangnya. Uang bisa datang dan pergi, menguap seperti embun pagi. Hari ini melimpah, besok bisa hilang tanpa jejak. Tapi ada satu hal yang tidak akan pernah bisa direnggut darimu. Skill yang benar-benar kamu kuasai. Keahlian yang kamu asah dengan keringat dan waktu akan menjadi bagian dari identitasmu. Ia melekat kemanapun kamu melangkah. Ketika kemampuanmu bernilai, dunialah yang akan mencarimu.